lame, pran mo lame, lame dan lame, mo nwar. Anou batir, anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame, mo nwar. Anou batir, anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Ki to indou, ki to mizilman, ki to kreol, ki to sinwa, ki to indou, ki to mizilman, ki to kreol, ki to enn blan, tou seki finn ne dan sa pei la, tou seki finn ne dan sa pei la, nou bizin marse lame dan lame, nou bizin marse lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame, mo nwar. Anou batir, anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Met de kote kominote, met de kote kominote, ouver to lizie e get kat kote. Met de kote kominote, met de kote kominote, ouver to lizie e get kat kote. Lizie tou pei ape get nou pei. Lizie tou pei ape get nou pei. Loner Lil Moris, li dan to lame. Loner Lil Moris, li dan to lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame, mo nwar. Anou batir, anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Tanbour, tanbour, trankil. Vandredi dernie, nou fer nou kongre rezional dan sirkonskripsion Premie Minis Lintos. E nou finn gagn L'Express titre, apre nou gran sikse dan nimero 8, L'Express titre, MSM voit rouge au numéro 8. Me azordi ek sa lafoul la, e mo pe bien gete la, boukou, boukou dimoun lokal nimero 6. Bon, sa. Me dime, mo sipoze L'Express pou redir, MSM voit rouge au numéro 6, sa kou la. Anfin, partou, pran depi nimero 1, 2, 3, ale ziska nimero 20. Mo donn ou garanti, tan ki mo la, zot pou trouve rouz dan sa eleksion ki pe vini la. Pinokio a tchatcharia la gata. Latet pa pran plas la. Apre 3 an, preske 3 an edmi, Morisien finn realize. Bann ki ti vire mam pe revire mam, parski zot kone pei dan dife. Mo pe dir bann kamarad, mo konpran mwa. Ler mo ti pe gagn mo bann problem, ti ena mo bann kamarad, ti ena enn pogne dimoun. Ena dimoun li per. Pa tou dimoun ki kouma mwa. Ena dimoun per. Ena dimoun dir, "Kone si mo vini, mo perdi travay." Ena dimoun inn vire mam sa lepok la. Si zot pe retourne, Nou bizin les zot vini. Nou bizin les zot vini. Pa ve dir aster zot pou vinn divan. Wi, vinn divan. Kan ou lakaz pe pran dife, ou pa gete eski ou vwazin ete ou al pran dilo pou tengn dife, sa ki nou bizin fer dan sa pei la. Morisien so lavi pe vinn enn kosmar. Zordi dimoun pe dir, mil fwa Parti Travayis. Nou fet lindepandans. Mo kapav dir ou zame, zame ki apel zame, nou finn gagn gouvernman osi koronpi, osi inkonpetan, ki pe pratik nepotism, pe favoriz zis zot klan. E zot fou pa mal, ou, hein? Zot fou pa mal totalman. Dayer, Boulom Jagat pa dir. Li pa dir bann Indou, bann ingra. Vous êtes rappel sa la, pa kan eleksion vini dir, e vot la. Li dir bann Indou, bann ingra, li al pli lwin. Bann madam, eskiz mwa parski bizin repet seki li dir. Li dir mo pis ar zot. Zot realize zordi, bizin balie zot depi dan pouvwar pou ki anfin Moris kapav respire ankor. Ou kone, sela pou koze, boukou koze la pou koze. Ziska dime gramatin, nou kapav koze la. Me mwa, mo donn ou de, trwa lexanp. Telman lexanp ena, me de, trwa, sink, sis lexanp ki fer mo le ou konpran ladiferans ant enn Parti Travayis ek sa bann batiaka ki lor pouvwar zordi la. Mo le kan ou vote, ou napa vot lor bann foste, ou servi ou lespri ki Bondie done pou kapav vote. Get isi mem, boukou planter, la ti planter finn gagn inondasion. Mwa, mo rapel, kan ti gagn inondasion, dan de semenn, pa dan enn mwa, dan de semenn, mo fer de BM, de kes larzan pou bann ti planter, sak ti planter an 2013. Sak planter finn gagn, seki viktim, finn gagn 135 000 roupi sak dimoun. San distinksion, mo pa'nn gete sa la ti vot MSM, sa pa pou kapav donn li, sa la la vot sipa ki parti, pa pou kapav donn li. Dimoun ki viktim de inondasion, sak dimoun ti gagn 135 000 roupi. Get bann la ki pe fer. Apre plis ki kat semenn, zot koumans done. Konbien done? Sa osi get figir. Ena dimoun gagn 5000 roupi, ena dimoun gagn 7000 roupi. Letan bann azan MSM koste zot, la osi get figir. Parski ena gran azan, ti azan la. Bann ti azan gagn 50 000, bann inpe pli serye gagn 70 000. Get figir mem pou azan pou donn kas. Mwa, mo ti donn 135 000 roupi a tou dimoun ki ti merite dan sa problem la. Ti planter nou kone an difikilte, zot pe gagn problem, zot vinn get mwa. Zot gagn problem semans, me eski ou kone marketing board pena direkter la? Depi sipa konbien mwa la, ki fer? Lakwizinn pankor deside, inn fini donn tou dimoun dan lakwizinn, fini gagn job. Aster bizin rod lot dimoun amenn dan lakwizinn, lerla pou kapav donn zot. Gro planter, li, li korek, li. Li ki li pe fer, li, bann gro, gro planter la? Li pe konverti so later, 100 arpan, 500 arpan, 200 arpan, li pe konverti, li pe fer IRS, Smart City, lotel, li. So pri later otomatikman monte. Boukou. Zot tap plenty, plenty. Ou si ou le konverti enn ti bout later, ou ena kat pers later, ou anvi donn sa ou bann zanfan, ou le konverti. Al gete ki kantite permision ou bizin atann. Al gete konbien tax ou bizin peye. Bann la, nek rant dan biro Premie Minis, toutswit, monser. Qu'est-ce que tu as ? Li pa franse. Li pa kouma pou dir. Me toutswit, on fait. Manti sa. Toutswit, li gagn so permi li. E lor la, li pa pey okenn tax. Ou bizin pey land conversion tax, li pa peye. Li pa pey land transfer tax. Li pa pey tax anrezistreman. Li pa pey income tax. Lor la, kan li fer so IRS, li inport meb, li inport tiles, li inport lalanp, li pa pey okenn TVA. Ou al aste enn ti sez dan Jumbo, al gete si ou pa pey tax, ou pa pey TVA. Ala diferans. Sa mo apel demokratizasion pou zot. Bann ris pe vinn siper ris. Ou finn vot pou lindepandans, ou finn travay ou lasier. Zordi, bann ki finn kont sa lindepandans sa pei la, ki pe anrisi zot lor ledo. Ris pe vinn siper ris, e klas mwayenn pe apovri, e pov pe vinn pli pov. Sa mo ti dir, trezor pou zot, dezer pou nou. Sa mem diferans. Pri legim parey. Pri legim pe pran lasanser. Rapel bann gran dimoun ki met anbet zot pou eleksion, dir zot pou ogmant pansion par 5000 roupi. E lot dimoun dir, "Mwa, mo tann dir pansion pou ogmante." Ou pa servi lespri. Bondie donn lespri pou servi. Mo dir zot, mo ti premie minis, mwa, kifer mo pa ti ogmante, mwa? Mwa, mo ti kapav ogmant toutswit. Li, si li gagn eleksion, mwa, mo ti kapav. E li anbet zot, li dir zot pou ogmant par 5000, pa par 5000 li ogmante. Par 1600 roupi ki finn ogmante. E apre sa, ki li fer? Li depresie roupi, roupi la nepli ena valer, toulezour pe depresie. La, lot zour la, enn dimoun vinn get mwa, li ena zanfan deor. Me roupi la pe depresie, li pena ase kas pou avoy zanfan la deor aster. Tousala pe fer ankor enn fwa pou favoriz bann exportater. Parski kan zot exporte, ler zot gagn euro, zot gagn liv sterling, zot gagn sipa kwa, zot gagn pli boukou roupi, zot vinn pli ris. Tou inportasion ki ou bizin peye, medsinn par exanp. Al get medsinn konbien vini aster. Ah, mari bel. Enn sinp kestion bizin poz ou. Eski zordi ou pe viv pli bien ki ou ti pe viv kan mwa, mo ti o pouvwar, e pa ti travay ti o pouvwar? Diferan. Eski ou lakouzinn ti pe roule kan mo ti la? Mari bien. Zot, zot lakouzinn ki pe roul, roul isi. Isi dan Poudre d'Or. Poudre d'Or, non? Septam 2015, Prem Koonjoo, minis lapes, li donn 46 ektar. Fer ou apepre 115 arpan. Kado, pa pey nanye, pena pou rande nanye sa. Kado. Li donn sa Sandhya Boyga so misie, Bambara. Zot pou isi Bambara. Isi, ou ena trwa depite. Enn minis, si mo pa tronpe, enn PPS ek enn depite. Ajit Ganga. Li trike lor horsepower. Li aste enn limouzinn, se pa enn BMW, se pa ki zafer, li trike la osi, bizin trike la. Lanket fer. Mwa, gouvernman ti pou fer enn lanket la, hein, tou seki bizin arete, arete. Ena enn dimoun dan Parti Travayis, ti ansienman Parti Travayis. Li ena inportan, li, mo krwar li ena inportan. Li pa trike dan li, li arete. Toutswit, kazern santral. Ganga, pa li ki arete. Polisie ki apel Tuyo ki transfer. Aret fer lanket, lanket tou fer an plas. E la, gete dan so limouzinn, sa pe roule aster. Soudesh Ragoobar. Ou kone Soudesh Ragoobar, dapre Lagazet, linn tir 270 chek san provizion. Ou si ou tir enn chek san provizion la, gete kouma lapolis ale. Li, li tir 270, pa gagn nanye. Li fos faktir MRA par milion. Li pa gagn nanye, MRA pa fer li nanye. MRA les li trankil. Okontrer, al gete konbien kontra li pe gagne gouvernman. Li pa vinn minis, me li pe gagn lapey plis ki minis la. Sanjeev Fowdar, boukou simagri linn fer sa Sanjeev Fowdar la. Aster linn fonn la, li kone kifer linn fonn? Li pe al poz dan nimero 9 li. Laba ki li pou ale. Mo espere kamarad Anil Bachoo pou donn li enn bon leson laba. Letan linn trouv pozision pe gate, li se Fowdar, linn rod travers baryer, li pou fer ou kone. Linn vini, ki li dir? Li dir, pa trakase. Mo pou asiz dan lopozision, kouma parlman pe rantre la, mo pou sorti laba, mo vinn asiz, mo dir, pa koumsa. Mo pa bizin transfiz mwa. To anvi sorti, demisione, refer fas, napa gete, se pa de problem. Alor, mo anons zot deza enn premie anons. Mo'nn deza dir li, mo dir zot isi. Nou pou amenn enn lalwa, parmi bann premie lalwa nou pou bizin amene, se enn lalwa anti-transfiz. Parski pa kapav li pran ou vot, li vinn dan parlman, apre li vann ou, zis pou so lintere, li rant lot kote. Fode pa arive sa. To anvi sorti, to gagn drwa sorti. Demisione. Me to bizin demisione, refer fas a sa dimoun ki finn vot twa la, si li revot twa, to rerantre, to revini dan parlman. Sa ki nou bizin fer. Mo'nn koz enn mare. Deziem anons mo anons ou. Enn mare pou bizin aret amerd bann ti dimoun, bann antreprener dan sa pei. Si ou enn gro bonek, si ou pros ek lakwizinn, ou pa gagn okenn problem. Okenn problem ou pa gagn. Me si ou ti enn ti antreprener, al gete enn mare ki pe fer zot. Ou pa kapav, ou ena det, ou pa pe kapav pey det, ou vinn bankrout kouma Rakesh Gooljaury. Mo koz Zida, tro bon pou li. Mo pe rod enn lot, mo pe rod enn lot non la. Li fer enn nouvo konpagni, mem ladres, li regagn loan par milion, li regagn kontra lor kontra. Enn mare pa interese konn ditou, hein. Enn mare pa interese konn ditou ki pe arive. Mo pran lot angazman. Enn fwa ou fer bankrout, ou pa pou kapav fasilman refer enn nouvo konpagni. Pa kapav, ou pou servi pret non, ou pran ou madam, ou zanfan, ou kouzin, ou tonton, ale pe servi enn dimoun dan Langleter, ankor so frer. Pou ena investigasion sekre, ou pa kapav fer li dan mem plas, e sa dimoun ki servi pret non la, li pou bizin vinn reponn, be kot to'nn tir kas pou to fer biznes aster? Tousala fasil fer sa. Enn mare pa interese la. Enn mare interese ar mwa. Mwa, papa, al rode. Pe rode mwa la. Dev Manraj ki pe donn instriksion enn mare pou fini mwa. E mwa, mo ti Dev Manraj dan labou, mo netway li, mo fouy li lao. Larou tourne. Enn bann tret sa. Bann tret la. Bann voler pe kontigne fer piyaz sa pei la, akoz sa mo la zordi. Parski pou bizin, si nou le sanze, pa pou kapav sanz dan sistem la, bizin vre riptir avek le sistem pou ou gagn sanz dime, kapav briye dan sa pei la. Isi ena problem dilo. Ti promet ou dilo 24, 7 lor 24. 24 lor 7. Toulezour, 24 er pou gagn dilo. Mo gouvernman, inn fer Midlands Dam, inn fer Bagatelle Dam, inn fer enn dam Rivière des Anguilles. Nou ranplas par pa 1 met, 2 met tiyo ki nou ranplase, ki pa ti pe ranplase avan. Mo'nn fer bann exper singapourien vinn la pou explik nou ki manier pou fer manez nou dilo. Zot ki zot fer? Zero plonbaz. Pir, Lonorab Alan Ganoo poz enn kestion lor Bagatelle Dam mardi dernie. Pou koumanse, klerk Lasanble sanz so kestion. Li gagn drwa fer bann koreksion, me li pa sanz kestion la net, so porte net, li'nn sanze, li'nn proteste. Me nou kone ki rol madam Biskwi Rom fer laba. Alan Ganoo, ankor li dir, ankor li dir, "Don't look at me, don't make gestures." Tradir kreol an angle, li. Alan Ganoo demann Ivan Collendavelloo, eski to pe donn dimoun dilo Bagatelle ki pa finn pas par tretman, pena treatment plant? Ou kapav inkonpetan koumsa? Bagatelle Dam fini pare. 3 an edmi preske, ou pa kone bizin met treatment plant. Aster ki pe kone bizin met tretman. Se enn krim sa. Parski kalkil bien, kapav ariv ou dime. Zordi pe ariv dimoun Beau Bassin osi, dime kapav ariv ou sa. Ou pa kapav donn dimoun dilo ki pa'nn trete, fer li tom malad so zanfan, se enn krim kont sa pei la ki pe fer la. Ou kone ki zot pe fer? Zot pe pran Bagatelle Dam, mo fini kone ki zot pe fer. Sa dilo la, zot pe avoy li Rose Hill dan rezervwar, li melanz ek dilo laba. Lerla, san tretman, 6000 kib toulezour, san tretman. Nou sot dan kriz, sa. Ivan ki reponn la, Ivan, sa enn gran kaze apake, sa. Se dan lizie. Ki li dir? Chihuahua. Li dir, be, pa sa kestion la ki poz mwa. Me mwa kapav reponn sa kestion la. Samem Ivan, li get dan lizie Sobrinho. Ak se dekal, ego minit me. Li fini dir, Sobrinho, bakou, bakou, ta tcha. Me li pa kone. To kone ki li fer? Mo kone enn maladi, sa, mo pa ale asiz lot kote, mwa. Mento fer sa. Pinokio fer sa, ala mo trouv Ivan osi, gran kaze apake. Ki li dir? Ne, tiens. Kaise hap jane? Dosie me nahi pa. Ivan Collendavelloo, swadizan gran avoka, pa pe kone. Pa pe kone. Lonorab Osman Mohamed, e mo felisit li sak semenn, ou vinn get li o televizion. Li poz enn sel kestion. Li poz kestion ki bizin poze. Li dir Ivan Collendavelloo, ale, to pa pe kone, mo poz enn sel kestion. To fer reynion avek management CWA tou le semenn, me to pa kone ki dimoun pe, zanfan pe gagn dilo ki pa finn trete, dilo sal ki zot pe bwar? Voler sa, voler. Li pa kone. Li dir dimoun bann lot kestion, mo pou reponn. Proper question. Collendavelloo, sa gran kaze apake. La, enn lot boufon, apel Ratna, sa napa move boufon. Enn laont pou nou sa. Boufon kot sorti sa, papa? Bizin touf li sa. Enn laont sa pou nou. Sa depite sa. Li rod vinn ed Collendavelloo, kone ki li dir? Be, misie minis, be, ou'nn malad ek sa dilo la? Non, non, mo tre bien. Me to bwar sa dilo la, twa, to ena plenty, plenty, to pe aste boutey, to pe bwar, twa. Dimoun malere, dimoun pov ki pe bwar sa dilo la, ki pa pe kapav aste dilo boutey. Aksidan larout parey. Pans sa bien. 67 dimoun inn perdi zot lavi depi komansman lane la. 67. Mo pa dir ou aksidan pa pou ena zame, dan tou pei ena aksidan. Nou pa enn mazisien, nou la, nou dir pa pou ena aksidan, non, nou pa dir sa. Isi mem la, dan nimero 6, Goodlands, ena enn motar, 43 an, Vishal Ganoa, 43 an li ena, li leve gramatin, li zwe ek so ti tifi, li dir so madam orevwar, li sorti, li pa retourn lakaz zame parski enn dimoun ki finn bwar, finn bat ar li, finn touy li. La ti prose ek Jagat sa lepok la, tou toufe. Zame li revini. 2 an edmi apre, 3 an edmi apre, ou trouv ki pe arive la? Ganoa inn mor li. Inn gagn zistis, ou trouv zistis, so fami perdi li. Enn lavi se iranplasab sa, li fini ale, fini ale sa. Me pena zistis, seki fer mo dir zistis bizin non selman lapolis fer so travay, li bizin indepandan, me li bizin osi inparsial, li pa bizin gete ki dimoun pou dir. Lazistis, se lazistis. Ou kone, mo rakont enn ti anekdot. Ou kone, nou gro problem dan Parti Travayis, nou pa ase dir seki nou fer. Bann la inn fer bann rimer deryer ler, ala, nou nek vivan. Ou kone, ler mo premie manda, ler mo ti dan lopozision, pardon, avan mo vinn Premie Minis, ti ena sa sime La Vigie la. Konbien zour, konbien semenn pase ou pa trouv enn gran aksidan fatal inn arive lor La Vigie? Ena brouyar la, sa mem ti al airport la. Dimoun inn mor. Mo interese, parski mo kontan konduir loto, mwa. Sa osi, dan enpe, mo trouv li pou veye mwa, li veye sigar. Petar, li pa pe veye, li sa pe fim, petar, li pa pe gete. Me mwa, li pe veye. Me mo kone kifer ena otan aksidan laba. Mo al dimande, mo al kone ki problem la. Kone ki problem la? Zot finn gagn larzan pou fer kat vwa, de monte, de desann. Bann la ki fer? Zot fer zis de vwa, zot. Enn kote monte, enn kote desann. Dan kontour, inn mal trase aster, parski ti bizin kat sa, finn vinn de. Lot la pa trouv lot la pe vini. Brouyar lor la, aksidan deryer lot. Ler mo vinn Premie Minis, mo pa'nn dir zot sa. Ou kone kan ou pans ou pep, ou dimoun, ou pa bizin fer kouma sa kabine la pe fer pou montre mo pe al ouver enn bistro, sa kou la mo met enn fer fime. Mo pa fer sa, mwa. Mo fer al get Premie Minis Luxembourg, Linion Eropeen, li ti dan prezidans. Premie Minis Luxembourg, mo al get li. Mo ti pran mo sekreter kabine. Li asiz ar mwa. Mo al get li, mo dir li koumsa, parski Eropeen ki ti donn kas. Mo dir, si ou ti kapav rann nou enn servis, donn nou inpe kas ankor, parski nou bizin fer depi 4 ler. Ou kone ki li reponn mwa? Li dir mwa, Premie Minis, mo bien sagrin dir ou, me nou ti donn zot kas pou fer 4 ler. Zot, zot pa'nn fer 4 ler. Zot kokin, sa ki zot fer. Mo plegn ar li, li dir mwa, kone, me mo konpran li. Linion Eropeen, lakas la pa garde laba. Li osi so taxpayer, dimoun ki pey tax, so kas sa. Li dir mwa, pa kapav al tir kas la donn nou. Me piski mo'nn koz ar li, li dir mwa, mo pou fer enn demann, mo gete si pa zot aksepte. Erezman Bondie zot aksepte. Mo fer sa vinn 4 ler. Ou kone ki'nn arive la, mo fer 4 ler? Eleksion pe koste. Deva Virahsawmy, minis infrastriktir, li dir mwa, simenn pare. Non, premie zafer, mo trouv simenn pare, parski ti ena enn konferans SADC, mo krwar, mo pe al airport, mo trouv simenn pare, mwa. Me pa pe ouver. Mo telefonn Deva Virahsawmy, mo rant dan biro, mo dir, me kifer to pa'nn ouver simenn la? Li dir mwa, me pa ankor fer enn operasion. Mo dir li, apre li dir mwa, me pa ankor met lanpader. Ena manke. Mo dir, me ki manier manke? Li dir mwa, me Karine Malherbe pa ankor gagn tou lanpader. Mo telefonn Karine Malherbe. Mo dir li, to derasinn par la, to met laba. Lerla Deva pe dir mwa, me pa fer enn operasion, mo dir, eta Deva, mwa Premie Minis. Mo pe rod sov lavi dimoun, mwa. Sak zour ki pe pase, enn dimoun ankor pou kapav mor la. Ouver simenn la, papa, dimoun pa pe trouve Ramgoolam vinn ouver simenn la, Parti Travayis. Ale ba, kouma mo perdi eleksion, mo pe get televizion, pa krwar. Zot pa'nn fer sime kouma bizin fer, lakoz zot dimoun finn mor, mwa, mo'nn al fer demars, gagn kas pou ouver sime, fer 4 ler. Ou kone ki zot fer? Mo trouv bann neg diab la pe vini, sime bloke, pe fout riban, me met plak tou ouver par sa neg diab la pou mwa, sa neg diab la. Parey, kouma so piti pe fer poz premie pier partou. Ou kone poz premie pier, konbien kas pe depanse? Pe fer diab sa, 2 milion roupi par poz premie pier, hein. 2 milion roupi. Kan 1er Me, pe donn briani, laviann, labier. Me kan gagn inondasion, bann refizie, pe donn kat biskwi ek enn boutey dilo. Sa ki ou bizin rapel kan eleksion. Kan nou al get Pinokio, li le met so nom partou. Partou kote so nom paret la. Dan twalet. Ou konpran, bizin paret partou. Ou kone mo dir dimoun, sak lavi ki ou perdi, ki li enn papa, ki li enn mama, ki li enn frer, ki li enn ser, ki li enn zanfan, li enn trazedi pou sa dimoun la. Mo pa dir ou pa konn aksidan. Me fode pa li perdi so lavi betman, parski enn dimoun inn bwar, lot inn koz lor telefonn, lot pe fer bann lezot zafer lor sime. Fode pa. Get ki zot fer. Mo ti met kamera. Kamera Yannick Bejou la kapav dir ou. Mo met kamera, zot dir pandan kanpagn, dir zot pou tir tou kamera. Ok, tou dimoun kontan pou tir kamera. Nou tir kamera. Ki'nn arive? Aksidan koumans ogmante. Lerla ki fer? Remet kamera, selman pinn li zonn sa nou la. Parski zot ki fer. Mem kamera. Mo ti met permi a pwin. Yannick Bejou kapav dir ou. Mo kone problem la. Bann sofer taxi ti obzekte. Zot dir zot gagnpin se kondire, me si mete a met permi a pwin, zot kapav perdi zot lisans. Zot ti kont, tou sofer taxi ti ankoler. Kapav, ou gagn drwa parski ou gagnpin sa, mo konpran. Me mwa ki mo ti dir avek tou sa lerla. Mo dir li, mwa, mo'nn eli Premie Minis, mo ena enn responsabilite Premie Minis. Pou mwa, se lavi dimoun ki konte. Mwa, mo argiman sete, pa pou kapav fer eksepsion, ou eskiz mwa, parski si enn sofer taxi, li bizin kondire, li ki fer li pe perdi a pwin. Me selman mo pou dir enn zafer, dan lopozision, mo'nn reflesi. Nou kapav remet li, me selman nou bizin fer li diferaman lakoz sa misie la, parski so gagnpin. Seki nou pou bizin fer, remet li, me pa so lisans. Si li arive, li pou bizin perdi lisans, nou pa les li perdi so lisans, selman nou fer li obligatwarman al fer enn kour de formasion pou li kapav kondwir transpor. Sa, mo ti konn enn gro terin. Ou kone mo pou dir enn zafer. Kamera, wi. Permi apwint. Me pa ase. Si ou le aret fatalite, lamor lor sime, ena enn kiksoz ki bizin fer ankor. Mo ti konn enn gro terin. Kot zot ti pou fer Heritage City laba, Baden depans 47 milion roupi, zet dan dilo. Zet dan dilo sa, lamone la, zet dan dilo sa. Selman li pa ti vre manm, li, hein. Li pa ti vre manm, li. Ok. Li ti enn travayis, li. Bien, bien. Mo ti pe fer enn driving training school laba. Ki ou kondir loto, ki ou kondir kamion, ki ou kondir bis, ki ou kondir motosiklet, ki ou enn pieton. Ou bizin konn kod de la rout e ou bizin konn kondir. Ou kone Lalmagn, pa zis vites ki touy dimoun. Ou kone dan Lalmagn, dan Autobahn, zot lotorout. Ou kone mo deza gagn enn lamann laba. Ou kone kifer mo gagn lamann? Mo pe kondir tro dousman. Enn polisie, enn moto vini donn mwa lamann. Mo chek mo madam, mo pe rod enn lotel, mo perdi, mo perdi, mo pa konn Lalmagn. Mo pe gete ki mo pou al ariv kot lotel la, enn moto vini, hein. Kondir tro dousman, lamann. Dan Lalmagn, pena okenn limit lor vites, lor so lotorout. Okenn limit, ou anvi kondir 200 000, kondir. Me selman Lalmagn, sa mem pei kot ena mwins aksidan fatal dan Lerop. Li enn pei ki ena mwins. Kifer sa? Linportan se pou konn kondir loto. Ou bizin konn kontrol ou masinn. Boukou mor dan larout parski pa pe konn kontrol masinn. Sa ki pe arive. Mwa, mo les zot kone, mwa, mo profeser depi leo, bann gran exper, pou fer formasion dimoun, dousman, dousman, tou dimoun kone ki pou kondir enn masinn, mwins dimoun pou mor lor larout. Pa zis sa ki bizin fer, bann larout, mo pe get enn zafer ki pe arive la. Ale, Bechou, kapav dir ou. Kan nou pe fer Terre Rouge Verdun, enn sertenn moman, mo le kone si pa pe fer li bien, parski ena tou kalite kaz dan lavi. Ena so lepeser koltar ki ou bizin mete. Mo ti pe fer enn exper vini pou al gete si pa koltar lepeser bon. Ena enn masinn ki pe tourne pou gete. Isi, pe fer sime la, pe met 1 santimet koltar, dime pou tou sime la rekase la. E lor la, pe pey zot pou met 10 santimet koltar, hein. La, zot pe kokin la. Met dlo. Lor sak sime ki pe fer, pe kokin la, mo pe dir mwa. Ena ankor pa ki zafer bizin fer, bann ronpwin, tou ronpwin St Lazare la. Dan ki pei ena ronpwin St Lazare la? Ou pe vini full vites lor motorway la. Aster bizin gran koudme parski ronpwin la bizin fer sek. Tousala bizin regete. E mo pou dir enn zafer, kan Parti Travayis ti la, minis Harold Walter, gouvernman Travayis, sa Seewoosagur premie minis, ti fer premie sime lotorout, an depi Port Louis pou monte. Ou deza vwayaz lor sa sime la, bann zenn pa pou kone. Ou rant lor sa sime la, ou dir ou lor velour, pa santi enn sok. Isi, mem lor motorway, ou pe trouv bann sok, sa la, parski sime pa pe repare kouma bizin. Ou kone mwa ki ti pas lalwa, ou kone lontan ki arive, si ou ris, oubien ou enn proteze, swadizan, ou bwar, ou fer enn aksidan, ki zot fer? Zot al kasiet dan klinik. Lalwa dir si ou dan klinik, lapolis pa gagn drwa pran disan ou. Sa lepok la. Me si ou enn malere, ou enn sofer taxi, ou bwar enn tigit, ou kondire, ou al fer enn aksidan, ou al lopital, lapolis vini trap ou. Tir disan, ou bwar, ferme. Me, de pwa, de mezir, mwa, mo'nn sanz lalwa. Mem si ou al dan klinik, mo'nn otoriz lapolis al pran disan, al gete ki bizin fer. Savedir, si ou ris, ou proteze, si ou klas mwayenn, ou pov, ou ena enn lot lazistis pou ou. Sa ki mo le sanze, sa mo pe dir ou bizin riptir. Mo donn ou, ou kone pa fasil fer sa. Hollande inn gagn lamannman dan Lafrans, Prezidan Hollande. Li donn enn garanti ki li pa ti bizin done. Mwa, mo donn enn garanti ki mo kone mo kapav done. Mo donn ou garanti. Parti Travayis revinn o pouvwar, fatalite lor larout pou bese otomatikman, ou pou gete. Dayer, 2013, 2014, li finn bese. Lesans parey. Kone kalite pe kokin zot la? Pri lesans bese dan lemond. Me dan Moris, li monte. Pa enn fwa, pa de fwa, trwa fwa li monte. Madagaskar, 1 lit lesans 38 roupi. Sri Lanka, 1 lit lesans 34.40 sou, 34 roupi 40 sou. Sidafrik akote nou, 37 roupi. Moris, 48 roupi. Li mont trwa fwa. Apel kokin sa. Pe servi ou kas pou al zet dan Heritage City, 47 milion zete laba. Pli boukou kas ena koumsa zete, pli tar mo pou koz sa lor la. An pasan, mo pe koz loto, mo donn zot enn lot, mo dir sa, dir li, be kifer zot, zot pa tann. Kifer kan ou aste enn loto segonn me, ou bizin repey anrezistreman? Bien koze sa. Loto la, dimoun la finn aste, fini pey anrezistreman. Aste enn loto segonn me sa. Be kifer ou bizin repey anrezistreman? Mo donn ou garanti, mo pran angazman. Sa wi. Kan ou reaste enn loto segonn me, ou pey enn transfer, enn ti kas sa. Me anrezistreman pou aret peye enn fwa peye. Ou kone kan zot pe rod mont kouran, elektrisite la, pe rod monte la, pe fer plan pou monte la. Ou ti pou krwar Paul Bérenger dakor mont kouran? Ou ti pou krwar ou? Sosialis. Ou kone ki fer? Ki fer? Gro kapital, li rod dan kouran, papa. Kapital sa, papa. Gro kapital ki pou tir profi la. Koumsa li dakor. Enn lot skandal, sa mo pou dir la mem la. Enn lot skandal ki mo trouv inakseptab. Enn lotel anpes enn madam indou met so ti ka. Enn dimoun kapav fer sa? Swadizan, tika la pou tom dan manze. Non, wi. Me dan Lenn laba, zot pa met tika, me kifer Lenn gagn drwa? Lenn ti pey sa? Misie la ankor vivan. Madam la, so drwa le pli strik, sa, si anvi met so tika, li bizin gagn drwa met so tika. Get diferans ant mwa ek Pinokio, get diferans ant enn lider ek enn lider ki pe rod fabrike, makiye, met kravat, met sipa ki pe mete ankor. Pe met lakle tou pa deryer sa. Pinokio, li perdi verdize. Ti verdize. Li met enn komite pou fer enn dialog ek patron, propriyeter lotel. Mwa, mo dir ou ki mo ti pou fer. Pa dan enn semenn, pa dan 20 minit, dan 1 minit, mo ti pou ferm sa lotel la toutswit. Pa vinn fasine nou. Deza, zot pe fer gro, gro profi lor ledo travayer ki travay dan lotel. Aster ou anpes enn madam met so tika. Sa konstitision ki Arvin inn koze taler la, ki SSR finn donn nou, ladan ena enn lartik, enn seksion ki kont diskriminasion. Ou pa gagn drwa fer diskriminasion dimoun. Mo pa ti pou diskite, pena diskision, mo pa ti pou soutire de nanye, mwa. Ferme laport, ale, si ou fer sa. Dayer, pena eskiz nanye la. Ti bizin ale. E lor la, mo pran lot angazman. Bann travayer lotel, mo kone ki mizer zot pase. Nou pa gagn dimoun ki dir nou. Bien soufer boukou. Zot pou bizin gagn meyer tretman dan bann lotel ki pe fer par miliar de profi. Pou bizin konn donn bann travayer, sa enn angazman pou fer. Bizin enn kout pa dir enn fer lotel, pou atire plis touris, non. Dan nou pei nou pe koze la. Nou arete Jayde, pena aster. Met an kouli, ale. Ou pe koz touris. Be ena law and order la Moris, touris pou vini kan pena law and order? Ou'nn trouve ki arive toulezour, brakaz, krim, vol, viol, ale toulezour sa. La pli zoli inn arive, enn premie dan Moris sa. Kan le Mas Pare, Mare d'Australia ek Lalmati, enn group dimoun inn fer brakaz. Enn propriyeter finn kone, li telefonn lapolis. Erezman, sa bann polisie la fer zot travay, mo bizin felisit zot. Li donn net pourswit. Ki inn arive? Bann la tir kout bal lor lapolis. Ou deza tande dan Moris sa? Tir kout bal dan Moris? Olie felisit bann polisie ki pe travay, les zot travay, ki pe donn lord lapolis, al desir lafis Parti Travayis. Hein? Pe donn lord pou desir lafis Parti Travayis. Enn SS pe vey dimoun. Pe vey ou, atansion, vinn dan miting la, hein. Atansion, wi, mo kone, non. Lot ti Premie Minis, pa trouv bann ane dan figir, mo kone mwa. Bon, mo pa donn li lame pou mwa. Ale, bon, bon. La, mo pe trouv dan lagazet, si mo pa tronpe, yer. Ti ena enn pilot Air Mauritius apel Patrick Hoffman. Zot fouy li deor, li toutswit, zot pa repran. Mo pa pe rant ladan la. Me so madam fer enn interview dan, krwar, L'Express. Li apel Isabelle Lolive. Li dir, zour e nwit, toulezour, gramatin, aswar, enn MSS pe vinn espionn mwa. Deza, ena probableman enn inzistis kont pilot la. Aster pe fer lavi madam la vinn amer, aster bizin vey li, bizin ekout so telefonn. Li pa gagn drwa viv alor. Sa kalite gouvernman la, sa kalite pei la ki nou le viv. La, nou met enn lapolis spesial. Mo krwar Disip Jhangoo, fami, non, la, mem sa. Disip Jhangoo, inn gagn lot lapolis enn kou la. Enn SSS dan NSS. Enn Gestapo, zis pou vey Navin Ramgoolam so papa. Kapav, misie. Pa traka mwa. Kan Bondie finn fini deside, pa twa, pa sa bann la. Wi, bien zoli. Ala mo donn ou enn lot garanti. Mo deza fer sa, mo pa kone. Me la mo pe donn ou enn garanti, enn angazman. NSS pou bizin reponn sa lalwa ki zot pe kase la la. Drwa imin sa, hein? Atansion ankor pou lezot sa. Mo pa le fer enn politik vanzans, mwa. To pa kapav mars mo kor, ah, mo pa gagn li nanye, mwa, papa. Koze, boss. Pou bizin, mo pou donn enn garanti pou aret espionn lor bann sitwayin morisien. Selman, seki pe fer krim, ladrog, teroris, sa pou bizin. Me pa pou kapav, pa kapav ekout telefonn dimoun gramatin tanto. Enn kout la, sa osi. Ti ki fos linformasion, mo donn mo telefonn, mwa. Mo deza donn enn fos linformasion, mo dir mo pe al pran avion la lontan, hein, avan mo vinn Premie Minis. Zot fini dir mo finn pran avion. Ala, li fer rapor, mo finn pran avion, deryer mo dan lakaz. Telman kouyon. Sa, si ou ena lespri, sa pou konn fer so lespion. Mo pou les zot respire, ninport ki ou tandans politik, ou gagn drwa viv dan sa pei la kouma enn sitwayin lib, mo fer sir ki la, mo trouv, nou pe koz aksidan, nou pe koz vol, viol, tousala. Me enn bann problem, se ladrog. Ladrog pe fer lazenes pas boukou mizer, ravaz pe fer lazenes. Moutienn donn enn interview, dimoun bien kontan. Li pe dir, eh, dimoun krwar ladrog zis dan lavil, dan lakanpagn, partou ladrog. Zeneral. Pinokio pe koz sa, aster. Mo fer li rapel, eroin rant dan Moris an 1983, kan so papi ti Premie Minis, premie fwa eroin rant dan Moris. Lakshmi Persad Ramsewak, ki ti minis ar li. Malerezman, li mor, li dir ar mwa. Li dir mwa, Jagad apel so bann minis, so bann depite. Dir zot koumsa ki sa, mo pa fer zot tou vinn minis, bien fer bann biznes. Mo pou dir ladan fer plizier zot pa. E la, la, fer Amsterdam Boys. Ki manier Amsterdam Boys? Ankourazman par Anerood Jugnauth limem. Enn laont pou pei sa Amsterdam Boys laba ki bizin aret zot. Parey kouma taler la, Arvin dir, komiser polis sign paspor trafikan ladrog, fode La Réunion aret li. Me ki kalite pei nou pe viv la? Aster, Harris Boodhoo ki ti dir? Li ti dir, li dir kareman, Jugnauth pa'nn pourswiv li zame. Li dir, mo ti dan biro Jugnauth, Jugnauth ti pe pran lamone par tant lamone ek bann baron ladrog pou fer kanpagn 83, 85, 83. Vwala, zot konn bann non la tou. Sa se Devdani, Devdani ak sa la, zanfan lakwizinn. Rantre, sorti PMO, Sun Trust. Poz ou kestion, kisa ki donn li permi pou inport bonbon lagaz? Ki Devdani kone dan bonbon lagaz? Li pe inport bonbon lagaz pou lopital, ladan mem ki met ladrog. E letan pou vinn dir, me mo pa konn li. Ou kone Devdani vinn dir, ah, bon, pa pe konn mwa. Kan ti bizin ouver frizider, met bred sonz ek kamaron la, to ti konn mwa. Kifer ti avoy sef NSS, Roulas? Roulas al dan Sid Afrik pou al koz ek lot dimoun ki inplike la. Ki fer? Ou la, seki ena pou fer ek sa, li pran SS la. Al aranze ki mem pou aranz zistwar la, la. Pou donn tan, pa bizin trakase, pa bizin tou dir sa, pa bizin tou dir sa, pa bizin dir sa, sa ki fer. Kouma mo dir, Devyani konn ki chamcha. Bonn kalite, bonn kalite ki chamcha. E ou kone ki zot fer apre? Sa polisie ki aret, inn trouv ladrog dan bonbonn lagaz pou Devyani. Ki la polisie la? Li, li finn transfer. Apre to pe koz ladrog ar nou. Ki mem ou kapav explike? Taler la, ou vinn dir, mo pe dir so nom, mwa. Kousrav Letigadou. Zom Badin. Li ena enn lizinn ladrog, laboratwar ladrog. Li dan Triolet. Li ek Badin dan kanpagn elektoral, gro lebra. Pe donn ladrog partou. Li lor Facebook. Zom Badin. Me kouma li kapav, li ferme, li gagn pou valer 5 milion kot li. Li ferme, me selman pou so aniverser, lapolis ouver laport, li al fer aniverser dan so lakaz. Ou deza trouve sa? Li proteze parski li zom Rosi Badin. Ou kone ki arive? Rosi Badin finn gagn rakle avek Arvin Boolell. Aster, Ramgoolam pe tro monte la, papa. Bizin desann Ramgoolam. Servi Rosi Badin pou bez Ramgoolam aster. E Rosi Badin pe anvi rantre, pe anvi rant dan lakwizinn la, li pe mank sa lakwizinn la. Li pe reve, li pe reve. Li pe anvi rantre. Ou kone ki ena Rosi Badin? Okan lala. Lambaba. Lambaba, lambaba. Sa longer mem vini. Li bizin sanz so parti, so nom, pa Reform Party, sa Leaking Party. Pa vinn dir, pa vinn dir dan parlman. Pa vinn dir, pa dir, li pe pas la gramatin. Dan parlman. Li dir sa, pa bizin dir dan parlman, lor televizion, hein. E pa vinn dir la, li bizin Rosi Badin la, bliye lepase, papa. Rat ke nind. Nahi avela. Nahi avela. Nahi lagela, nahi lagela. Ditou pa pe gagn. Kosmar li pe gagn. Nahi lagela. Li pena okenn, dan so vizion, kouma vizion. Sapna dekh raha hai, sapna. Vizion, kouma vizion. Ou trouv sa la ou? Kosmar, kosmar. La osi, dan Lasanble Nasional, ankor enn fwa, nou depite Osman Mohamed poz enn kestion. Li dir li dan shelter pou zanfan. Mo pa rapel nom shelter la, pou zanfan. Dimoun ki pe okip shelter la, li pe donn bann zanfan, ti zanfan ladrog. Koumsa, Mento. Mento ki reponn. Me ADSU finn fer lanket, li pa trouv nanye. Me ta bourik, sa konsa to bourik. Kan enn zafer koumsa arive, to fini fer kone, ADSU pe fer lanket, pe to gagn kiksoz. Li fini tir tou, li, seki ena pou tire. Lerla, transfer. Ok, transfer. Me Osman Mohamed inn bien dir li, me ase, ale, bliye sa bout la. Me ombudsperson pou zanfan, li sipoze defann zanfan, li apel Madam Rita Venkatasamy. Mem sa. Enn fami tou sa. Be li, li'nn dir ki bann zanfan 11 an, 12 an pe konsom ladrog, pe vann ladrog. Osman Mohamed poz sa kestion la. Sa kouma ki arive? Lot fami desann. Madam Hanoomanjee desann, li ti pe sa li ba. Li se sa. Se enn lot kestion, pa kapav poz sa. Pena relasion la. Pe koz zanfan, pe koz ladrog, pena relasion la. Pa pou kapav reponn, li bizin protez li. Mintnan, depite ki dir? Mo fini reponn. Mo fini reponn. Ala ki manier zordi parlman pe roule. Mo sir kamarad Arvin rant dan parlman la, li pe regrete tou la. Vwala, si sa pa pou koumsa, pena regrete, pena regrete, ki serti. E pa vinn dir, koze enn, fer lekontrer, li dir, mo pou san pitie kont ladrog. Ala san pitie, pe tolere ladrog. Sa bann la ki pou met lord. Koripsion parey. Ena enn ki apel zot la. Sef lakwizinn, ou kone kouma li apele? Cheri Singh. Cheri. So nom mem Cheri Singh. Cheri. Li sef lakwizinn, li, hein? Li mem sef lakwizinn. Sak isi, ou kone ki pe fer la mem dan zot, Mauritius Telecom. Li pe pran lamone CSR, pe distribie atraver Mauritius Telecom. Li pou aste ou vot ek sa dime la. Li kapav vini dir, me pou eleksion, donn nou sakenn 100 000 roupi la, li. Me la, fode ou rapel ki zot pe fer. Ou pa vot lor la, ou vot pou enn gouvernman ki pou defann zot lintere ziska lamor. Sa ki nou dir. Sir Singh donn kontra. Ou kone ki li pe fer? Mo pou fer enn kamarad depite bizin poz kestion la, mo pou dir li touzour. Li fer bann ti konpagni, bann sub company. Mo donn ou, mo dir bann sou-kontrakter sa. Mo donn ou bann non la. Enn apel Grey Mauritius, lot la, la apel Plug-in Limited, lot la, la apel Colorless Limited. Trwa konpagni. Zot pe ramas kas, pe donn kontra, Mauritius Telecom donn kontra, sa trwa konpagni la ki pe gagne pou zot mem la. Zot ramas kas. Kot zot met kas la? Dan labank? Zot pas kofor bann la zot? Zot kapav ramas dan bouni. Zot depite kapav ramas dan bouni, li. Boul boul. Kot ou kapav met kas? Dan Seychelles, silvouple. Laba ki pe met sa kas la. Laba, si pa kone pa kas la pou transfer, sa osi mo kone. Pou al dan Dubai, dan offshore sector, par la, sa ki zot pe fer. Se lamafia ki pe gouvern sa gouvernman la. Parski gouvernman dan zot lame, be gouvernman ofe, lafors, se zot lafors. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Bien. Rapel sa bien. Zour zot desann, zour nou donn mo dord, zot desann, zot fonn sa. Depi government la, zot pou fonn sa. E mo dir ou, tan ki mo la, ou pena pou per, e tan ki mo la. Lot skandal Sobrinho. Depi 2016, mo pe dir, Sobrinho, se pou pli gro skandal finansie ki finn ena dan Moris. Kifer Sobrinho pa vinn Moris kan mo premie minis, li pa gagn randevou ek mwa? Mo sekreter ti vinn get mwa dan mo biro, mo pa ti kone mwa, li, parski kan ou gagn randevou, met li dan mo papie, me si pa done, pa pou ena. Me li pou rapel enn lot karne ki manke. Li dir mwa, enn boug apel Sobrinho pe rod enn randevou ar ou. Mo dir, kifer? Sot Angola, li. Li dir mwa, li dir koumsa, li ena miliar de dolar pou li investi dan Moris. Ki pe rod fer la? Mwa, mo tann miliar dolar, mo dir, wi, pou li reste la. Mo dir li, get sa, madam. Si li anvi investi dan Moris, dir li al get Berry, Ken Poonoosamy laba, al get li, li vinn get mwa. E li al get kot Ken Poonoosamy, Berry. E mo pa telefonn Ken Poonoosamy, mo dir, to kone, be, enn boug apel Sobrinho, ena boukou kas sa. Mo get enn kou, donn li so permi. Mo pa fer sa, mwa. Ken Poonoosamy, li fer so travay drwat, li osi pa'nn tante. Li fouy li deor, li dir non, to lamone, mo ena dout lor to lamone kot sorti. Mo pa pou kontan. Ki li fer, Sobrinho, li vini, li vinn get mo sekreter ankor. Mo sekreter, li dir mwa, li pe dir bien bizin zwenn ou, parski Poonoosamy fouy li deor laba. Mo dir, li dir li koumsa, si Poonoosamy fouy li deor. Fini, enn pwin se tou, pena pou regrete, mwa ki mo pou regrete, ki mo pou fer. Me selman, mwa pa gagn randevou. Ah, bann la, mo zwenn gagn randevou, tapi rouz, papa. Pourkwa 37 fwa, se pa konbien gagn zwenn, non, Trantiem, kwa. VIP, VIP ki mo done sa. Biro Premie Minis, pa biro, Premie Minis bizin aprouve sa, Misie Pravind Jugnauth inn aprouve pou Sobrinho gagn otan VIP. Kifer Amina Fakim ti met presion lor gouverner Labank Moris pou li gagn so lisans Bank Santral, Bank Santral inn refize. Ala mo pe dir ou. Letan Bank Santral refize, ki fer? Pravind Jugnauth dan so bidze 2016, premie fwa dan Moris, enn lisans labank, se gouvernman, se Labank Moris ki done. Lisans sa, li fer FSC donn labank sa kou la. Ek sa FSC, Misie Dev Manraj, ki so rol? FSC, mo fer ou kone. Poz kestion, ICAC pe fer lanket la. Ena bann de trwa bizin, ena de trwa ena la, bann roder vit la. Bizin zot rakont sa. Mo pe dir li la, mwa. Pravind Jugnauth koz manti dan parlman, letan poz enn kestion, be kifer Solisitor Zeneral Dhiren Devi ek trwa lot dimoun finn demisione dan FSC? Li dir, mo koz avek Duval, ti poz sa kestion la, li dir koumsa, be Dhiren Devi, li dir, biento pou travay. Ah bon? Mwa, mo pou dir ou, Dhiren Devi inn telman anmerde ki san board FSC deside, inn fini donn Sobrinho so lisans ankor enn fwa. Inn redonn li lisans. Li avoy enn email, ala mo donn zot dat. Le 25 me 2017, Dheeren David avoy let, mo kapav donn ou ler tou sa. Li dir koumsa, mo pa gagn konpran. Si board pa'nn done, me kisannla ki donn sa permi la, mo fout kan mo pe ale mwa. Ala vre rezon Dheeren David, enn dimoun drwat, li finn sorti, li finn ale, parski pa kapav aksepte sa. Ti bizin rod sa email la, email la existe sa. Bon, mo tann dir li existe, rod li. Pinokio vinn defann alepok, mama, Amina Goré-Fakim, ler mo ti kritik li dan kanpagn, mama, Ramgoolam, li fer enn zafer extraordiner. La, aster vinn defann, avoka defann li, defann Avane Collendavelloo. Kone ki li dir? "I will leave no stone unturned." Kone sa ve dir? Enn ros mo pa pou les, mo pou tourn tou ros. Me limem pli gran soutirer ki Moris finn gagne. So papa ti enn soutirer, sannla mari soutirer li. So program, 3 an edmi so program, kone ki ete? Navin Ramgoolam. Mo pa dir li pa pe gagn, li pa pe gagn. Navin Ramgoolam. Li konpar li, mwa, yo papa. Mo'nn eli trwa fwa premie minis par lepep, mwa. Tann vot, tann voler, par linpos. Laba, tann rantre. Apre, mo trouv li vinn dir, mwa, kom premie minis, mo ena enn responsabilite. Ta kisannla donn twa responsabilite? To papa ki donn twa, nou donn twa responsabilite, nou? Papi ki donn twa. Mo pran angazman, enn lot angazman, diziem angazman, mo koumans dir ou la. Mo'nn dir, si mo gagn trwa kar, nou vinn o gouvernman, mo pou amann konstitision. Dabor, pa bizin ena pos vis, nou trouve ou enn tipe kouma Moris, prezidan, premie minis, deputy prime minister, trwa vis premie minis, vis prezidan. Lafrans, enn pei kouma Lafrans, ena enn prezidan, pena vis prezidan laba. Me kifer sa? Kifer Moris bizin ena otan? Met enn motar. E isi, minis tou pe gagn motar la. Mo trouv Soodhun ena motar, mo trouv Bader pe ale ek motar. Me kisasa sa? Mwa, ler mo ti vinn premie minis, Rama Sithanen, Xavier Duval, vinn get mwa, zot ti le gagn motar kom vis premie minis, mo dir non, pa kapav. Zis li bien. Mo pa'nn fer zot plezir la. Me sa, mo'nn gagn responsabilite, lepep, twa, to'nn gagn responsabilite, to papa ki donn twa tronn. Me mwa, mo pran angazman. Si enn premie minis, kapav arive sa. Enn premie minis mor, acting deputy prime minister vinn acting prime minister. Me selman fode pa ki li azir koumsi ti gagn manda ek lepep. Nou pou bizin dir dan sa amannman la ki nou donn li enn dele maximum de 6 mwa, li bizin retourn ver lepep, li bizin redimann enn manda ver lepep. Si lepep swazir li kom premie minis, tanmie pou li. Ou kone kisannla pa dakor sa? Ena enn dimoun dir li pa dakor la, ou kone kisannla? Li apel Paul Raymond Bérenger. Li, apre sak eleksion, kouma eleksion fini, li dir, sa refer lot eleksion. Parski li gagn bizin. Sak fwa eleksion fini, li dir pou ena nouvo eleksion deryer laport, eleksion deryer laport, trwaziem pa bizin eleksion deryer laport. Aster la, li anvi les Pinokio roule ziska 2020. Li poz ou kestion ki fer. Ou ti pou krwar sa, fer sa, fer sa. Enn pel Bérenger finn redwir pou atann dan kwin laport kan ti kretin pou dir li rantre tar, li ale pou rantre pou gete ki li kapav gagne. Li regne avek tou so prinsip. Li pa sirprenan zordi so parti pe vinn kouma enn po de sagrin. Parski li mem responsab. Mwa, mo pou dir enn dernie zafer. Nou pei li dan dife definitivman. Nou bizin met zot deor, mo donn ou 10 mezir ki mo pou fer pou pa, ki mo konpran pa pou tir. Mo pou dir enn sel zafer, pa per. Kan nou pou dir ou desann, ou wi, sa desann. Lavenir ou zanfan, lavenir sa pei la. Ou bizin pa per pou desann. जब तक हम यहाँ हैं, गाय कौन के जलाए नहीं? कौन के जलाए नहीं? Tan ki mo la, pena pou per. E mo pou dir enn zafer. Mwa, sa mo kone ki apel per, mwa. Se mwa mem ki pou kapav delivre zot, tir zot dan bann pousier la depi laba. Fer zot pou. Sel solision, se eleksion. Mil fwa Parti Travayis. E ou kone, Chabi, ton hat mera. Mersi. Anou parti, nasion morisien. Anou parti.